Саха народная поэта, фронтовик, учутал Петр Николаевич Доброков. Петр Николаевич Доброков 1937 сыллааққа Чернышевская атынан педтехникуму, 1906 сыллааққа Горький атынан литературный институту иһинэн үрдүгү литературный курстары битербитэ. 1942, 1943 сыллааққа аҕадойду улуу сэриитин кыттыылааҕа, 1957 сылтан СССР сурааччылыннан союһун чилиэна. Үөһэ районун осколаларыгар өр сылларга учуталынан, директорынан, району себесдессейинэн үллээбитэ. Кини бастакы хоһоона колкостаах балбаара 1934 сыллааққа бүлүө орuyуунун колкос суола каһыатыгар бэчээттэммитэ. Онтон бастакы кинигэтэ буквалар мунньахтара саха сирнээҕи кинигэ издательстводыгар 1994 сыллааққа тахсыбыта. Поэт олоҕо дириҥник билэр буолан аан дойдуну айылҕаны, олоҕо таптал кытта сатаан сибээстиир, ойуулуур, имитэн хомутон хоһуйар. Кини суруйдаҕына бары-барыта кэрэ саҥа сонно буола түһэр суруйута кимиэхэ барытыгар ананар өйдөнүмтүө киһини ымсыырдар. Петр Николаевич ырыаһыт, поэт. Кини хоһоннугар тьорданчы мелодист, үс сүүстэн тахса ырыа мелодияларын аян ыллаан сылдьаллар. Коһоннары ырыа буоларга анаан айыллыбыт, уонна мелодиялара бэйэлэри аян биэрэр курдуктар. Кинигэлэргэ киник килбиэннэрэ лыах, маҥан тииҥ, үлэ эйэ дойдутугар, хаар кыымнара, төрөөбүт дойду бар, тиэргэннээх зоопарк, коһооннор поэмалар, ытанньах герой буолбат, буруҕаллай, кыталыктар кырдаллара, ытарҕалаах күн, чыҥый чаҥаан, тыҥырахтаах тыллар, сиибиттэ, тыаҕа олорон, илии тутуурдаах, долгуунча, эрэдээһиннэр, түүҥҥү кыыс, мутукча сыта, барыта тьорданчы кинигэ автора, онтон алтата кинигэтэ нуччалыы тылынан тахсыбыта. Бир дойдулаахпыт киһи-киһинэн килбиэннээҕэ, саха киэннэ саарына поэт Петр Николаевич Доброков саха тыллаах сынаатын сайар, айылҕаттан айдарыылаах сүдү талаан буолар. Улахан ученый ологун оҥкуллара. Профессор Николай Николаевич Доброков. Или Илларионов ахтыытыттан. Сгу профессора на Сибирдäҕи отделениятын ветерана, Саха Республикатын наукаларын үтүөлэх диэтилэ, аан дойдутааҕы Тюркская академия члена, филологическая наука доктора, литературовед Николай Николаевич Доброков 1904 аҕыс сыллааққа бүлүүтээҕи пет училищаҕа үөрэнэ киирбитэ. Баара суоҕа уонхэтtä саастаах пет училищаны туйгуннук бүтэрэн, учуутал үрдүк аатын ылан ыраах, хоту, абый улууһугар үлэҕэ анаммыта. Эдэр эрчимнээх учуутал хоту дойду хоһуун дьонун куттарын, сүрдэрин туппута. 1905 сыллааққа Николай Николаевич Жокускайдагы пет институт нуучча тылын салаатыгар туттарсан киирбитэ. Николай Николаевич наукаға тардыһыыта күүстээхата. СССР снаах со саха сирнээҕи филиалын аспирана буолбута. Научнай тематынан биллиилээх саха суруйааччыта эрилик эристиин ологун уонна аяр үлэтин чинчии этэ. Эрилик эристиин аяр үлэтигэр аналлаах монографияны суруян таһааттарбыта. Кандидатская диссертациятында ситиһиилээхтик көмүскээбитэ. Отчолорга тарбакка ааҕыллар литературоведтар Бойскоров, Семенов кэннилэриттэн үһүс киһинэн саха литературатыгар филологическая наука кандидата буолбута. Николай Николаевич ученый быһыытынан айымнылаах үлэтэ Тили институтыгар директоры солбуяччы быһыытынан 1973 сыллааққа ананан үлэлиэҕиттэн салҕаммыта. Кини институтка научный үлэни тэрийэри таһынан анал тема ылан бииртэн биир монографияны суруян барбыта. Ученый ордук коһоон теориятын умсугуян туран жарыктаммыта. Якутский стих 1995 сыллааққа Современная поэзия Сибири 1996 сыллааққа
Проблема сравнительного стиховедения 1991 сыллаққа. Хакасский стих ден монографияларыгар сағылы хоон уратытын тюрк тыллах омуктар хоонунан хомогойдук эдер уратыларын арыян көрдөрбүтэ. Учуанай өр сыллах научнай үлетин түмүгер 1900 этте ыллаққа Алмата Куаракка «Становление и развитие стихосложения в советской поэзии тюркоязычных народов Сибири» ден темаға докторской диссертацияны ситихилахтик көміскәбіді. Николай Докторов Россия гуманитарнай наукаларга чулу ухулутчулах учуанайдарын ақсанығар кирсен стипендиат болан турар. Итини тәңә кинеха Саха Республикатын наукаларын үтүеләх диетелін ата иңрелібіді. Килбеннәх үлетин ихин мәтәлләрдәх. Николай Тоброков бағарар бағата студенттарға аналлах үйерәк пособияларын сурян қаллары. Маңнайгы хараңатчыта. Алексей Елисеевич Кулаковскай олығын онна аяр үлетин үрдік үйерәкқа үйерети ден студенттарға аналлах пособията күн серин көрді. Орохутағы народ педагогикатын музейін түріттәбіт этнопедагог Константин Черяев. Константин Спиридонович Черяев 1900 сүрбәтті сыллаққа бүлі орионығыр түрәбіді. 1906 сылтан ийтер үйеретер үлетін үйәе бүлітағы оғы жетіттен сағылабыда. 1905 сыллаққа Якутскайдағы Пет институту кәтәқтен үйерінен бітербіді. Үйе аңарыттан ордук кәңе орта осколаға история учуталынан, оскола директорынан, үйерек орионнағы салатын себетісейнен, бүлітәғы педагогическай училищаға педагогика уанна психология учуталынан, кәннеки уанхетті сылға орхутағы народ педагогикатын музейгер научнай салаятчыннан үлеләбді. Константин Черяев оғыну жек әгіңе ити проблематыгар анаммыт жоғымнақ үлелер автордара. Оғыну жеға ити 1969 сыллаққа. Жек әргіңе оғыну ити 1970 сыллаққа. Төрөппіт жолы үтчатыгар 1911 сыллаққа. Ағастық кепсетияққа 1914 сыллаққа. Беги жолбут ытчаппытыгар 1990 сыллаққа. Жек әрген омук беге 1993 сыллаққа. Народ педагогикатын ыллықтарынан 1995 сыллаққа. Аляскаға аян 1995 сыллаққа. Эхе дневнига 1996 сыллаққа. Народ педагогикатын жарықтанар қайысқалар 1997 сыллаққа. Олық педагогиката 1990 ағыз сыллаққа. Эти книгалар ағатчы кен араңатыгар улахан сәңәрейіне ылбыттара. Орхутағы народ педагогикатын музейін түріттәтчі, народ педагогикатын ассоциациятын тәриятчі, үрдік үйерәқтәқ сетті оғы ағата, республика осколатын үкеләқ учутала, барағары фондатын бастықы лауреата, Сия айымнилақ педагогикатын академиятын академига, үйе сүз чулу кихитинен аттаммыт Константин Спиридонович Черяев олорон аспыт олығы үлете үйеттен үйаға аттаны. Умнуллыбат өңілөг. Герасим Мохоплев ақтытыттан. Беги улуспыт сайдыдыгар бөдөн кылатын киллербит, туақ бар білейтін көрүйтін, жоғырын толыры туғанан өр сылларға райсовет исполкомын председателінен үлеләбіт. Саха АССР хеттис ақсыз ыңырылақ Верховный Советтерін депутата, Саха Республикатын народын үтүеләқ үләйті. Икки Почет знагы орден әлбәқ медаллақ кавалердара Марк Трофимович Егоров оскола кәнниттен сери бара турдағына бүлүтәғы пет училищаға үйеріне кирбіді.
Училищаны 1904 агыс сыллааққа ситиһиилээхтик бүтэрэн баран 1903 сылга диэри өлөөн орuyuonuгар онтон манна кэлэн далыр орһу оскуолаларыгар үлэлээбитэ. Онтон инициативалаах эрчимнээх эдэр киһини комсомол орuyуоннааҕы комитетын бастакы секретарынан талбыттара. Ити сылларга ыччат үлэҕэ активнаһа үрдээбитэ. Комсомольскай тэрилтэлэр оруоллара ыытар үлэлэрэ күүһүрбүтэ. Марк Трофимовыһы партия райкома ханна наадылаах диэбит үлэтигэр ыытарыгар үтүө суобастаахтык уонна үрдүк ирдэбиллээхтик сыһаннаһара. Колхозтарга каадырдары бөҕөргөтүү наада буолбутугар орuyуон бастыҥ дьоннорун ыарахан учаастактарга таһаарыы кэмигэр отут тыһыынчалаахтарга киирсэн Барахов аатынан бөдөҥсүүбүк колхоз председателин солбуяачытынан талаллыбыта. 1965 сыллаахха холбоһон олорбут бүлүү орuyуона арахсыбыта, уонна 2 орuyуон буолбута. Онна Марк Трофимович бэйэтин орuyуонуга райсовет исполкомын председателинен талаллыбыта. Марк Трофимович ордук орuyуон советин председателинен үлэлиир кэмигэр салайаччы быһыытынан жоҕура, хаачыстыбата, талааны ордук көстүбүтэ. Кини үлэлиир сылларыгар орuyуоҥҥа, хаһан да тутуллубатах элбэх тутуу ыытыллыбыта. Орuyуон киинигэр орто күөл территориятыгар олорор дьиэлэр дьэндэспиттэрэ. 300 местэлээх кинотеатр үлэҕэ киирбитэ. Элбэх оскуолалар орһуга, дүллүгүгэ, кентикке, онтон датын дьиэлэр тутуллубуттара. Нэһилиэх советтарыгар туспа үлэлиир хонтуоралары тутуу былааннаахтык салгаммыта, уонна тутуллубуттара. Ити сылларга тутууну бөдөҥ баазылаах үс тутуу тэрилтэтэ ыытар буолбута. Марк Трофимович эдэр дьону үлэҕэ үөрэтиигэ сөптөөх местелэригэр аттаран туруорууга улахан болгомтону уурбута. Эдэр кэскиллээх буолуох дьоннору эрдэттэн, үөрэтэн, кыһамньылаахтык сыһыаннаһан, ханнык баҕарар үлэҕэ харсы суохтук таһаарара. Ол курдук орuyуон иһигэр улахан доһунастарга үлэлээбит уонна үлэлии да сылдьар сүгэ Балта, Туурдаах дьон, Чичахов, Николаев, Харабаев, Соргоев онтон да тыттар. Марк Трофимович ииппит үөрэппит каадырдара. Кини райсовет председателин үлэлиир сылларыгар даҕаны республикаға үп харчы делегай буолбатах этэ. Сатаан кэпсэтэн дакаастаан тутууну эрдэттэн эрдэ бырыйыактарын бэлэмнэтэн, үбү харчыны син булар жоҕурдаах салайааччы быһыытынан биллибитэ. 1974 сылтан Марк Трофимович отчетоҕу саха АССР Верховный Советин Президиумун терьер структур отделын себиэдиссиинэн 1999 сылга пенсияға тахсыар диэри айымнылаахтык үлэлээбитэ. Ити доһунаска сылдьан орuyуонун туһугар элбэхтик түбүгүрбүтэ. Биир дойдулаахтарын кыһалҕатын наадатын толорсо көмөлөһө олорбута. Кини оннук үтүө санаалаах киһи. Марк Трофимович Егоров орuyуон экономиката тыатын хаайыстыбата, культурата сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбит, орuyуон бөдөҥ салайааччылара Корякины, Орлову кытта биир кеккэҕэ турар оннук улахан умнуллубат үтүөлээх өҥөлөөх салайааччы быһыытынан көлүөнэтин дьоно сэргэтэ сөпкө сыаналыыллар. Хотун бүлүү монумент автора Крылатов Егор Николаевич, Гаврил Иванович Селясинов, Балла ахтыыттан. Дьөгүөр ороһу хэтте класстаах оскуолатын бүтэрэн баран артыалга тимир ууһунан үлэлээбитэ. Кини кыра сааһыттан уһанар, уруһуйдуур, ону мана аяр, оҥорор дэгиттэр талааннаах этэ. Нэгэдьээккэ, олорор эрдэхтэринэ бэйэтигэр үс көлөһөлөөх велосипед аян оҥостон, онна баар оҕолор бара ымсыырбыттара, баҕарбыттара. Биһиэхэ табаарыстарыгар уларсан, үөрүү көтүү баҕа буоларбыт. Сүөһү тириититтэн саппыга оҥостон, сымыыт уаһаҕар курунньугу буккуйан килбэчитэн кэппитин
оскуола оҕолоро баҕаран батыһа көрөллөрө. Оскуолаҕа Кремль макетын олус сиэдэрэйдик оҥорон сөхтөрбүтэ. Ону Якутскайга выставкаға ыппыттарын өйдүүбүн. Уханар, араас себин себиргелин угарыгар анаан маһынан ыскаап оҥустубута. Хатааһынан суох этэда биһиги сатаан аспат этибит. Онтон бэйэтэ ыскаап ойоҕуһугар кнопканы баттаатаҕына аһыллан кэлэрэ. Үлэ бастыҥнарыгар мэтэл биэртэлээбиттэрэ. Дьөгүөр туойунан киэп оҥорон оннук мэтээли үүтүкчүгына кутан бобуллубутун өйдүүбүн. Эстэр гына бестилиэт оҥорбута. Ону эмиэ милициялар кэлэннэр ылбыттара уонна боппуттарам. Онтон даатын ону мана элбэҕи оҥорбутун айбытын мындырын дьон сэргэ олус сөҕөрө. Уруһуйуттан хотуйу оҥорбутун олус үчүгэйин, чуолкайын дьон сэргэ олус сэҥээрбиттэрэ. Республикаға кент туттар монумеммыт хотун бүлүү. 1967 сыллааққа Улуу Октябрьская социалистическая революция бөһөн сылын көрсө оҥоһуллубута. 1976 сыллааққа Саха АССР Министерствотын Советін уураагынан олохтоох суолталаах искусство өйдүбүннүгүн ыһыытынан государство харалтатыгар ылыллыбыта. Бу монументы бир дойдулаахпыт Егор Николаевич Крылатов эскиһинэн Анисим Григорьевич Прокопьев көмөлөһөн оҥорбуттара. Хотун бүлүү монументын туунан казах биллилээх суруйааччыта Калаобек Турсункулов пароль «Здравствуй, Якутия» диэн эссе романыгар маннык суруйбута. Сыннянан баран биһиги хоммуппут, уонна оруйуон салыяаччыларын кытта селиэнньэ саамай уһугуннааҕы үрдэлгэ бар паркаға бардыбыт. Паркаға киирэр аан аттыгар улахан сымара гранит таастан чочуллан оҥоһуллубут сүүнэ паабинник турара. Ити паабинник өрүскэ анаммыт этэ. Киниэхэ бөдөҥ буукуманан Вилүү диэн суруллубут. Паабинник туруоруллубут бу хайдахтаах өрүс буолуой. Дьон киниттэн элбэҕи, үтүөнү сомсубуттара эрэйиллэр. Аан дойдуга аҕыйах өрүстэргэ паабинник туруоруллубута эбээт. Ыраахтан кэлбит ыалдьыкка биһиги монумеммыт гранит таас курдук буолан көстүбүтэ автордарга тиэһи эрэ оҥорор диэхтээхпит. Сыллар ааһыахтара, көлүөнэлэр солбуллуохтара. Онтон ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо холбоммут, үс саханы үөдүппүт, түөрт саханы төлкөлөөбүт, күндү өрүспүт. Бүлүү ырыа тылынан эттэххэ хотун бүлүү мэлдьи эдэр буола туруоҕа. Бүлүү өрүс кыыс кэрэтин, ийэлии истиҥин, уонна модун монументальный искусство көмөтүнэн дьоҥҥо кэпсээбит, уонна ону бэлэхтээбит уус дьон Крылатов, Прокопьев ааттарын махталлаах көлүөнэ ыччат кэнэҕискитин даҕаны үтүө маанытылларынан ахта саныы туруоҕа. Маҥнайгы тапталыгар анаан күннэй диэн хоһоону соруйбутугар Николай Бойлохов мелодиятын айбыта. Ырыаны билиҥҥэ диэри ыччат уоһуттан түһэрбэккэ ыллыыр. Художник Иванов Владимир Давыдович. Георгий Кардашевский ахтыытыттан. Бир дойдулаахпыт, бэйбит оҕобут ыччаппыт этэ. Оруһу хэтте класстаах оскуолатыгар 3 сыл кэрэҥэ кинини үөрэппитим. Ол саҕаттан Володя Иванов уруһуйга уһулуччу дьоҕурдааҕа. Хайдах эрэ этитиилээх курдук, олус түргэнник, олус кэрэтик ойуулуура. 1903 сыллаахха Сталин өлбүтүн кэннэ оскуолаҕа кини материэте ыйаммыта. Масляной красканан дьикти үчүгэйдик суруллубут этэ. Уруһуйун субуотаҕа саҕалаан баран понедельникке бүтэрэн араамаҕа тиирээн аҕалбыт этэ. Биһиги Володя Ивановтан үчүгэй художник тахсыахтааҕын билэн бары даҕаны кинини художественный училищаҕа ыытар баҕалаахпыт. Ол туолбута.
Кини тыгынчы 905 агыс сыллааққа Якутскайдағы художественный училищаны тыгынчы 906 сыллааққа Ленинградтағы Государственный институт театральный декорационный факультетін бүтербіті. Володяттан кере кескеле кәтеспіппет. Саха театрын жіктитік оларыда туппута. Кини оңыртобыт декорациялара соғырғыр мөккөрі үйескетеллері буолан баран театры сәргәһін улаппыта. Кепсети ипсети әлбәбіті. Ол курдук. Театр өй сана, үтіе киіне буолан әрдіғіне Володя Иванов соғымардық соғы болан қалбыта. Владимир Иванов саха советская литературатын онна театры түріттәбіт өлбөт үйеләғ Платон Алексеевич Оюнскай обырғын әреккестік ойулан қалылар бітеді. Үйе ытык кихи дерің санааны саны олорор метериеті көстір. Аллара онна ойоғолу кини айымныларыттан жіктіләғ ойулары көрір бүт. Бары дуғаға тобулу кииреллер. Сүрәғә сүргәне қамсаталлар. Оюнскай кыһыл оюнден драматическай философскай суруютугар чағылғай ургуйдара көстүбәт быанан эйгин тардаллар. Суулан түспүк кәрәхтәг көңдөй тит комалааннарын көрдөрбүтүн күөрэх лаңкыт түһэн сытара дерин санаалаахтык ураннык ургуйдаммыт. Былыргы түгәк үйетәгы биһиги өбүгелербит олохторо өйдәрі санаалара философията манна көрдүрүллүбүт. Хас оңоһугун айы биһиги дойдубут катын чараңнаах үрдэллэре, намталлара айылгата көстөрөбүт. Жыл көстүүлөрө, времена года, диэн оюутугар нерей иетин эмиийин иңселээхтик эме турара. Сайылыкка кулуннаах бие оҕотун арыһыйарды куата сүүрэн иһэри ойууланар. Тыал эриен, салгын хамсатан, айылға олоғын күүрэннээх көстүүлэрэ художниги умсугуталлар эбит. Художник сери саҕаны үөскээбитэ таайар буолуохтаах. Туруялары, кыталыктары элбахтик ойуулаабыта, меха символическай көһүннэ. Тыалга үүрдэрэн айманан иһэр көдөрттөр долгутуулаахтык көстөллөр. Володя бэйте ол ойуулаабыт кыталыгын курдуктөрөөбүт сирин үрдүнэн кынатчы ыллаан кылгастык олорон ааспыта биһигини аймаһытар. Олох куруутун даганы поэзияны кытта ситимнээх, саха уотун иннигэр олорда да, бүлүһүөк оҕуһун миине да, поэт, диэн мээнэҕэ этиллибэтэх буолуохтаах. Владимир Айымнитын бир героя ньяччаҕай муостаах оҕуһу туора миинэн иһэн лан доллуһута иһэр. Кини ырыатын, керии тыа тойон булгунньах бары иһиллиир курдуктар. Батаға кимнээҕэр даҕаны ньяччаҕай сирэйдээх оҕуһа иччитин сэҥээрэн иһэр быһыылаах. Иванов дойдутун айылҕатын тыынар-тыыннааҕын дьүһүйүүнэн муҥурдамматах. Олох охсуһуутун социальный матыыптары онтон итэҕэһэ суох хоһуйбут художник эбит. Киирсиилээх сыллар, боевые годы диэн литографиятыгар Иван Строт метериетин боевой саллааттары кытары ойуулаан кэбиспитин ымсыыра көрөҕүн. Албан ааттаах диэт Каландрашвили көмүллүүтүн ойуулаан хаалларбыт эбит. Улуу Ленин дьүһүнүн кыһыл булаах фуунугар ургуйдаабыта эмиэ дьикти. Манна автор кылаабынай эрэ геройга болгомтотун уурбат, рядовой серииһиттер хорсун мөссүөннэрин сатаан көрдөрөрө үлэ сыанатын үрдэтэр. Владимир Давыдович Иванов бэйтин республикатын иһигэр да таһыгар да элбэх быыстапкаларга активнайдык кыттан, дьону биһирэппит, үлэлэрин хайыхаппыт эбит. Саха сире Россияга холбуспутун 305 сыла туолуутугар Москвага саха литературатын онна искусстватын көрдөрүүгэ кыттыыны ылбыт.
1969 сыллааққа олохтоох промышленность министерствотын сакааһынан былыргы сахалар таҥастарын, саптарын, эскистерин оҥортоон 1970 сыллааққа аан дойдутааҕы быыстапкаҕа кыттыспыт. 1970 сыллааққа СССР художниктарын союһун чилиэни буолбут. Чаҕылхай олохтоох чаҕыл киһи. Игорь Сибиряков ахтыытыттан. Иванов Василий Тарасович Саха Республикатын доробуйатын Арыстабылын министрин бастыгы солбуяатчы. Саха сирин эминен томунан медицинской техниканан хатчияр департамент генеральный директора. Саха сирин фармацевтической ассоциациятын бочуоттаах чилиэна. Российская Федерация журналистерин союхун чилиэна. Россиятағы знание общество бочуоттаах чилиэна. Лектора. Саха сирин культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Саха сирин доробияға харыстабылын уанна фармация туйгуна үөһэ бүлүү улуухун оруху нам нэһилектерин бочуоттаах гражданина мэҥэ хаҥалас улуухун бочуоттаах кинигэтигэр киллэриллибит парламент уанна правительство хас да бочуотнай грамоталарын наградаламмыт киһи буолар. Василий Тарасович үрдүк трибунаттан республика партийный хахайстваннай актыыбыгар аан дойду балыһыанньатын тематыгар аһара устук проблемалары быһааран, чуолкайдаан, судургутан ойуулуур жүһүннүүр, ох берген этиилэринэн ыраас литературнай ньууччалыы тылынан кутан симен бардаҕына истээччилэр чуумпуран, умсугуян, тартаран истэллэр, сүдү талааныгар сүгүрүйэллэр. Василий Тарасович Иванов аптека управлениятын департаментин генеральный директорунан үлэлээн олордоҕуна республика фармацевтической сулууспата материальной технической базата бөҕөргөөбүтэ, күүһүрбүтэ, хаҥаабыта. Фарм терилтелер ахсааннары икки түгүл элбээбитэ. Кадрдар профессиональный таһымнара үрдээбитэ. Бүтүн Россиятагы күрэхтиһиилэргэ амма мэҥэ хаҥалас Якутскай сунтар улуустарын терилтелэрэ бириистээх мэстэлэргэ сылдьаллар. Василий Тарасович Иванов ологун уонна үлэтин туһунан кэпсир «Тропинка, ставшая дорогой» диэн бэртээхэй кинигэ тарҕаталынна. Культуралаах үрдүк таһымнаах буоларга кыһаныаҕыҥ. Григорий Васильевич Томскайа аспыс сайын үрдүккү совет президиумунан ЮНЕСКО-га Саха Республикатын постоянный представителинен анаабыта. Кини билигин Парижка олорор. Сотуртааҕата Томскай төрөөбү сахатын сиригэр ылдьыттан барда. Мин киниэхэ дьиэтигэр тиэммин итирээһиргэр иитылар бар хоруйдууругар көрдөстүм. Григорий Васильевич ан хасылааққа Францияға үлэлии бардыңытай. Билигин тугунан жарыктана үлэлии хамсыы сылдьаҕан. Францияға биһи представитель бүтүн председательни солбуяччы Корякиннин тас дойдулары кыттасыбэстиһии министрі Артамоновтыын тиибиппит. Тиийэт даҕаны араас инстанцияларга сылдьан кыра да буоллар сибэстире олохтоон барбыппыт. Онтон кэлин үрдүкү себеп председателя Иванов бара сылдьыбыта. Кини Франция парламентыгар ЮНЕСКО генеральный директоргар ону таһынан Нормандия диэн провинция сылааччытын кытта көрсүтүлээбитэ. Сонор оонньуну омук сиргэр таһааран эрэбит. Мин үрүккуттан даҕаны Европа таһымгар таһаарыахпын баҕарар этим. Арай мөлүйүөннөн дьон саахымта дуобаты оонньуулларын курдук интериэһиргаан оонньоон бардыннар оонньооччулар бу саха сиргэрүөс кээбит оонньуу дьахтара этэ. Сонор ахсынньор тутугар официально дик Фиджип диэн терилтэҕэ регистрацияланна. Мин бу тарихты президенттен таллынным. Аныгыскы бу бардар үс сылынан буолуохтаахтар. ЮНЕСКО генеральный директорын солбуяччы Тойон Пауэр Жакускайга кэлэ сылдьан соноро оҕолор осколаларга оонньууларын көрбүт уонна сүрдээгин интирэһиргээбит. Францияга тиийэ сылдьан миэхэтэр. ЮНЕСКО көмүтүнэн аан дойду таһымгар таһаар. Иннегенен үлэлиир үлэм хэттуон бырыһан хотугун оруоттор вопростаргар хүрбэ бырыһа математический үрэхтээһиҥҥэ уан бырыһана динамический интеллектуальный оонньуулары тарҕатыыга аныныаҕа.
Манна сынортан ураты атын онньуулар таһымнарын үөретиэхпит, сыаналыахпыт, сөптээхтэрин пропагандалыахпыт. Той дойдуга биһиги бэйбит республикабыт аатын суулундастойнадык көрдөрүүбүт сүрүн сылбыл болуохтаах. Республикатағы спортивна тутуулар колбоһуктарын генеральный директора Юрий Васильевич Иванов. Идединен тутуу инженера, Жокускай куаракка кини быһаччы сылайытынан туймаады стадион, Эллей Батур, Кайы Бихансыла спортивнай дабарыас, Покровскайга спортивна стадион, уаннада атыттар. Джон Сергир, этин ханын эрчер тутуулара, ағаяқ сылыһигар тутуллубуттара. Юрий Васильевич эдер сааһыттан спордунан жарыктанара. Боксаға минней корат уантан тахсасыз тагыллях чемпиона, республикатағы турнирдер чемпионнара, призердара. Бокса республикатағы уанна бүгін союзтағы категориялағы судьята. Килбедна хулайтинихин кинеха Саха республикатын народын қайыстыватын үтөлі үләхеті ден үрдікат иңерілібіті. Итин тахнан физической культура уанна спорт сайдытыгар үтөлеринихин почетный знактах. Журналистар. Саввинов Серафим Пудович журналист, сунтарган юлгухын литературный түмсүн тәриячи, илиш олаттара оруяннағы қағыт культурадна делін үлэхеті. 1975 сылтан анабыр оруяннағы кығыл сылус қағыт редактора. Егоров Гавриил Маркович эдер коммунист, сахада қағыттар чағылғай таланна журналиха 1995 сыллаққа Жокускай курат жағалтата туймада қағыт итерен Гавриил Маркович қағыт кыламны редакторынан анабыттара. Ләбитин тұқыры қара бастақыттан тыл көңілін тұтуспыд, күрдігірі тұппыд үрді күтеліғі журналист. Кенет 2004 сыл 90 күнігер әдер сағығыр өлбіті. Кинүлетін біраты журналист Ариан Маркович Егоров туймада қағыққа салғыр. Бичеряков Геннадий Петрович ұрфы журналисттарыттан союғын чилена саха сырақыға сығырытна жулурған журналиха. Власева Майя Николаевна саха радиятын чағыл литературны беритін редактора, Советский Союз героя, Кондаков атына премия лауреата, кығыл көміс микрофон премия қағайна. Иванов Михаил Семенович саха СССР культуратын үтөләк үләхеті. Гольдеров Капитон Федорович ұрфы журналистерін союғын чилена СССР культуратын туйгуна анабыр улуғын батчотта гражданина. Иванов Василий Тарасович ұрфы журналистерін союғын чилена. Иванов Иван Еремеевич Уйбан Рухунскай ұрфы журналистерін союғын чилена. Иванова Гульнара Ивановна ұрфы журналистерін союғын чилена. Хутунан мәлжекен туттара. Уйбан аянас ақты тұттан. Дойду тұттан тейчі, ырағы да олордор сырыттар. Мария Ивановна төрөбіт, оғысағын арбыт, үйерімміт орғытын үкіе, үләхет жонунан сәргетінен, мәлжетін кен туттан кәпсире, өйдүйірі сыныра. Кені 1900 сүрбі ағы сыллаққа 90-16 күнігер орғыға жадаңы жекергенге төрөбіті. Биргі төрөбіттерден кенеха соғытық Адам Данилович Данилов атын жоңға итерлібіт. Юерақтақ учутал иделақ. Аға дойду улуу серейтін ветерана. Әме орғылар кен туттар убайдаға. Мария төрөбіт орғытугар 8 кылағы юеренен бүтерен баран тиімет түгіммет калғаттан бастан колхозка. Салгы орионнағы санэпидемстацияға инструкторынан үлелән олық соолугар үктемміді. Кәлін 1902 сыллаққа Жокускайдағы культурнай сырдатар оскола библиотечнай отделениятыгар юеріне кирбіді. Библиотекар идетін ылан олығын жолын булан 1905 сыллаққа мәңі қаңыласқа бастан нөріктәйі селскай онтон маятағы Жокускайдағы оғы библиотекатыгар салгы олықтоқтық әме маяға тақсан талан ылбыт идетінен ұмсулғаннақтық, тахарылақтық үлеләбіді. Кіне үйінер әдір үтчеті итиге, кинге улахан пропагандиға болан, аныға тәрiyер, салайар жоғырға
маятағы оҕо библиотекатын салайар сылларыгар арыллыбыта. Мария Ивановна салайар коллектива тыһынчы 966 сыллааққа республикаға туйгун үлелээх библиотека аатын сүкпүтэ. Ити үтүө ааты үлелээбит уһун сылларыгар ыктыбатаҕа. Түөрт уончаны чугаһатар сыллар усталаргар талан ылбыт идетигар чахчы берниилээхтик үлелээбитэ. Библиотечнай үлэ наставнигын, ветеранын быһыытынан себиэдиссэйдээбит отучча сылларыгар аҕыйаҕа суох дьоҕурдаах үлэһиттэри ииппитэ. Мария Ивановна уһун сылларга культурнай фронга берниилээх, айымньылаах үлэтин иһин үтүө үрдүк сыанабылларга тиксибитэ. Ол курдук тыһынчы 963 сыллааққа РСФСР культуратын үлэһиттерин профсоюзтарын 6 сиэһигар саха сэриттэн Москваға делегатынан талыллан кыттыыны ылбыта. Тыһынчы 976 сыллааққа туйгун үлэтин иһин диэн СССР-ыс культуратын знагынан наҕараадалыммыта. Тыһынчы 970 сыллааққа Ленинскай юбилейнай медалынан, тыһынчы 972 сыллааққа саха АССР Бёхан сылынан ВС Президиумун почетнай грамотынан, тыһынчы 991 сыллааққа саха республикатын культуратын түөлээх үлэһитэ диэн үрдүк званияға тиксибитэ. Кини Орьон общественной олоҕор актыыбынайдык кыттара. Ол курдук Орьон киинин мая дьахталларын себиэтин чилиэнинэн, салайааччытынан инициативалаахтык үлэлээбитэ. Билигин улуустагы кииннэммит библиотечнай ситим оҕо филиалыгар киирэр ааҥҥа библиотекаға кини аата иҥэриллибитин туһунан вывеска элбэҕи кэпсиир, өйдөтөр санатар. Мария Ивановна күндүтүк саныыр дойдутуттан ыраах да олорон сүрэҕэ дууһата үгүстүк ороһутугар тиэрдэрэ. Ордук урукку үтүө үлэһи дьоннорун, көрдөөх-көхтөөх ыччаттарын ахтар саныыр умнубат этэ. Брызгалова хэтти 14 сааһыгар 2-1 сыллааққа ахсынньа хүрбэккис күнүгэр уһун ыарахан ыарыыттан өлбүтэ. Сибэккиилэр, түһүүлэр. Лена Кермясова ахтыытыттан. Айылға барахсан сиэдэрэйдик берсибит эрэккэ скуолаһа соторутааҕыта өксөкүлээх аатынан культура дыбарыаһыгар көрөөччүлэри дьиктигэ кэрэҕэ угуйан долгута дуорайда. Бүгүн манна Туймааны государственной вокальной ансамблын салииһа Гаврил Николаев сибэккиилэр, түһүүлэр диэн концертнай программатын көрөөччүлэр дьүүлэригэр таһаарда. Концерт бастыкы чааһыгар саха мелодистара Аркадий Алексеев, Валерий Ноев, Алексей Егоров уонна датыттар ырыалара ирбиттэр. Бу ырыалар хас биирдиилэрэ Гаврил Николаев толоруутугар уратытык иһилиннилэр. Ол төрүөтүнэн ырыаһыт айымньы ис хоһоонун бары артистическай нималары сөпкө туһанан көрөөччүгэ тиийэр гына толоруута ырыа музыкальный обработката киэркэтиитэ буолла. Концерт 2 чааһыгар Гаврил Нючча атын омук ырыаларын кыайа хото тутан толордо. Италия улуу тенордара Хосе Каррерас, Лучано Паваротти репертуарыттан айымнылар олус табыллан толорулуннулар. Ол курдук Гаврил намыын, холку куолаһа арыт үрдään, арыт намтаан, титимирэн, имэҥирэн, музыка дьикти абылаҥар киһини киллэрэр. Уопсайынан концертка Гаврил Николаев талааныгар дьигнээх сүгүрүйээччилэр кэлбиттэрэ тута биллэр этэ. Манна толорооччу үрдүк культуратын белиэтиэхпин баҕарабын. Ол курдук көрөөччүлэри кытта концерт саҕаланныаҕыттан истиҥ сыһыан олохтонон,
хас бирдии нөмер 90 ытыс тыахынан доҕуһуолланар. Аяр киэһэ сибеккиилэр түһүүллэр диэн саха народнай поэта Савва Тарасов хоһоонунан ааттаммыта оруннаах. Хас биирди ырыа, күүстээх аҥар нарыны, намчыны харыстыыр. Араңаччылыыр аналлааҕы туоһулуур. Саха народун эстрадный искусствота өссө биир талааннаах ырыаһытынан кеккетин хаҥатта диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Биллэн турар, бу барыта Туймаада государственный ансамбль уус уран салайааччыта, саха искусствотун үтүөлээх диэтилэ Светлана Ивановна сыралаах үлэтин түмүгэ уонна ситиһиитэ буолар. Сотурдааҕыта Гаврил Николаев Башкирияттан региональный конкурс бастың толорооччу диэн анал бирииһи хаһаайына буолан эргилиннэ. Бу ситиһи инникитин операға өрдүк ситиһилээх буолуоҕун өйдөөннөр Италияға биир сыллаах стажировкаға ыттылар. Список награжденных орденами заслуженных работников, докторов и кандидатов наук, мастеров спорта, писателей и поэтов. Антонова Христина Михайловна, кавалер ордена Ленина, депутат Верховного Совета ЯССР. Антонов Анатолий Васильевич, заслуженный работник Республики Саха-Якутия. Антонова Валентина Васильевна, кандидат сельскохозяйственных наук. Бердакарова Агафья Петровна, орден славы 3-й степени. Бердакаров Валерий Афанасьевич, заслуженный работник Республики Саха-Якутия, мастер спорта Якутской АССР по борьбе хапсагай. Борисов Петр Федотович, мастер спорта СССР по русским шашкам. Варфоломеева Агафья Никифоровна, орден знака почета за особые заслуги в области социалистического строительства СССР. Васильева Сусанна Путовна, орден Трудового Красного Знамени. Васильева Федора Алексеевна, заслуженный работник образования Республики Саха-Якутия. Васильев Николай Егорович, депутат Верховного Совета СССР. Васильев Аркадий Пудович, заслуженный ветврач РСФСР и Республики Саха-Якутия. Власьева Майя Николаевна, лауреат премии имени Героя Советского Союза Кондакова, премии «Золотой микрофон». Докторов Михаил Михайлович, заслуженный учитель школ Якутской АССР. Егоров Василий Поликарпович, орден Трудового Красного Знамени, заслуженный работник Якутской АССР. Егоров Марк Трофимович, заслуженный работник Якутской АССР, орден Знак почета. Иванов Михаил Семенович, заслуженный работник культуры Якутской АССР. Иванов Василий Ксенофонтович, Кустуктуров, журналист, поэт, основатель Орсунской школы, погиб в ВОВ. Иванов Юрий Васильевич, заслуженный работник Якутской АССР. Иванов Владимир Давыдович, художник, заслуженный деятель искусств Якутской АССР, главный художник Государственного драматического театра имени Платона Алексеевича Оюнского. Иванов Афанасий Михайлович, научный сотрудник Института физтехпроблем Севера, кандидат технических наук. Иванов Дмитрий Егорович, заслуженный артист Республики Саха-Якутия, отличник культуры Республики Саха-Якутия. Иванова Львова Анастасия Яковлевна, заслуженный учитель Республики Саха-Якутия, отличник народного образования РСФСР. Иванова Александра Николаевна, заслуженный врач РСФСР. Иванов Василий Тарасович, заслуженный работник культуры Республики Саха-Якутия. Иванов Иван Еремеевич, Орсунский, академик народной медицины России, орден Петра I, поэт, заслуженный работник культуры Республики Саха-Якутия, член Союза журналистов Российской Федерации,
член Союза писателей Российской Федерации. Кардашевский Георгий Романович, кандидат филологических наук. Кузнецов Александр Анатольевич, мастер спорта по перетягиванию палки Республики Саха-Якутия, абсолютный чемпион Республики Саха-Якутия. Лазарева Ульяна Семеновна, орден Знак почета. Лазарев Иван Калинич, академик Северного форума, отличник охраны природы Республики Саха-Якутия. Лебедкин Семен Уруфович, мастер спорта РСФСР по борьбе хуреш. Ласточкин Иван Аммосович, заслуженный агроном Якутской АССР. Малахов Иван Анатольевич, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе хапсагай. Насырова Мария Васильевна, заслуженный учитель школ Якутской АССР. Нянникова Мария Васильевна, мастер связи России. Оюнский Владимир Елисеевич, заслуженный работник Якутской АССР, РСФСР, медаль за трудовую доблесть, член ОК КПСС. Павлов Капитон Кондратьевич, кандидат в мастера спорта СССР по русским шашкам. Павлова Анна Дмитриевна, орден Трудового Красного Знамени. Петрова Марфа Николаевна, заслуженный работник Якутской АССР. Уруфов Василий Евсеевич, заслуженный зоотехник РСФСР, медаль за трудовую доблесть. Саввинов Серафим Пудович, мастер спорта Якутской АССР по борьбе хапсагай, журналист. Тимофеева Клара Ивановна, орден Трудового Красного Знамени, депутат Верховного Совета Якутской АССР. Тобуроков Петр Николаевич, ветеран ВОВ, народный поэт Республики Саха-Якутия, отличник народного просвещения РСФСР. Тобуроков Николай Николаевич, доктор филологических наук, академик. Томский Григорий Васильевич, доктор математических наук, академик. Тандыков Адам Семенович, мастер спорта СССР по вольной борьбе. Ушатов Иван Семенович, заслуженный работник Якутской АССР, отличник гидрометеорологических служб СССР. Ушатова Мария Алексеевна, орден Трудового Красного Знамени. Черяев Константин Спирдонович, академик, заслуженный учитель Республики Саха-Якутия, отличник просвещения РСФСР, основатель Музея народной педагогики. Орохун хейлегин тутулара. 1930 сыллаққа оскола жетин бастығы аңары тутуллар. Онтон 2 аңара үлаға кирер. Бу оскола жетин Магдисов Семен Васильевич мастердан көмілхөтчүтә Карякин Терентийдин ийлән сағылан туталлар. Жә, бу кенниттен утуусу бу улахан промышленный тутуллан бараллар. Онна орохуга тутуу бригадете териллер. 1939-1904 сылларга мағahын жете ыскылаттақ, булустақ, күстік колхозка бурдук ыскылатын жете, саңолық колхозка негежекке ары собуота, ыскылат тутуллалар. Onu тәңе, негежекке улахан хотон, төқтөқтөн чочуобунан жетин көтөрен ағылан собуакка сибийне жетин, хотонун туталлар. 1904 сыллаққа арыға Украинаттан көхін кәләтчілерге ден уан же тутуллар. Ол желер біліңі дылы баллар. Ис оңығығар түннігін, Анын, Захаров, Жуана, Марсанов, Өлөксөй, Табытыков, Икыначай оңыр бұттар. 1904 ағыз сыллаққа білігін детсат тұрар сірігер клуб жетін туталлар. Бу жене Александров Пут Прокопьевич бригадирден туттарбыт. 1905 сыллаққа сағаланыларгар кустукка электростанция жете, онно сығыры меліңсе жете тутуллалар. Паровой локомотив ағылалар. Аттыгар көлдеке аллара пилорама турораллар. Кустукка
Соғыруттан келер Сычевскай боруада ынақтарға ден автопоилкалақ, сақ тахарар, үйәһәннән сүүрэ сылдьар подвесной вагонкалақ, аныгылы типовой ампар хотон тутуллар. Бу оройон үрдүнэн бастыкы типовой хотон этэ. Манна Ильин Савва Николаевич ыстамсыктаабыта. Тыынчы 905 хэтте сыллааққа билигин үлелии турар клуб диэтин тутуу саҕаланар. Отчотоогу колхоз уонна совет дьаһалтата бэрбинэтин ыалларынан үллэрэн биэрэн кэртэрэн тастараллар. Манна Александров Пут Прокопьевич бригадирдир. Түңнүктэрин Марсанов Алексей, Кардашевский Петр, Аннарын Захаров Николай, Семенов Захар, Захаров Павел оҥороллор. Тыынчы 906 сыллааққа атаққа улахан механизированнай арттаах мосталаах хотон тутуллар. Александров Пут бригадирдир. Алтона сыллар саҕалыныыларгар оскола дьиэҕэ кустуктан электростанция дьиэтин көтүрэн, киллэрэн оскола учууталлар, уонна оскола улахан уолаттара спортзал тутуллар. Ол билигин да үлелии турар. Интернат дьиэҕэ салғааһын мастерской уонна учууталлар уопсайдара төт квартиралаах дьиэ тутуллар. Уонна бу сылларга кустуктан хапчырга көһүү саҕаланар. Тыынчы 959-61 сылларга гараж, барыта саҥа оборудованиялаах мастерской, банник дьиэлэрэ тутуллаллар. Манна тамалакаан орһу дьоно үлэлиллэр. Отчолорга тамалакаан орһун хэлиэгэр киирсэр учаастак этэ. Тыынчы 906 сыллааққа пекарня диэта уонна маҕаһыыҥҥа салғааһын Иванов хамыйах ыстаамсыктаан тутуллаллар. Тыынчы 905 сыллааққа хоту арыга Лаппайыкка ампар дьиэ тутуллан саһыл фермата тириллибитэ. Мексиаров Алексей бригадирдээбит. Күргэлээх үрэҕэр улахан моста тутуллар. Тыынчы 907 сыллааққа атаққа арыы собуота төт квартиралаах уопсай дьиэ тутуллаллар. Корякин, Захаров, Варфоломеев онна да тыттар үлэлиллэр. Отделенияға 2 квартиралаах уопсай хонтуора дьиэтэ тутуллар. Тыынчы 907 сыллааққа саҕалыныыларгар нэһилиэ күүһүнэн Черяев Константин Спиридонович көҕүлээһининэн орuyуоҥҥа бастакыннан олорор трибуналаах сүүрэр дорожкалаах футболлуур хонуулаах стадион тутуллар. Ойоҕоско ынах сүөһү комплекса, онно киирэллэр, 2 крылалаах механизированнай хотон, 4 квартиралаах уопсай дьиэ, улахан котельнай, водобашня. Маны келии бригада оҥорор. Олохтоох бригада бригадир Корякин ремонт эрэ үлэтигэр сылдьаллар. Саҥа оскуола дьиэтэ ону кытта улахан оһохтордоох, таас дьоҕунан оттууллар квартальнай котельнай тутуллар. Маны татаардар бригадалары тутар. Тыынчы 915 сыллааққа постоянный тутуу бригадата териллэр. Бастаан Иванов Афанасий Павлович салаяр. Онтон күһүнүттэн Иванов Иван Михайлович талыллан, үлэлэн бараллар. Тыынчы 915 сыллааққа сваяға дитсаат аклаата түһэриллэр. Саҥа маҕаһыын дьиэтэ тутуллан иһэн быраҕаллыбытын ылсан үлэлиллэр. Уонна тыынчы 916 сыллааққа күһүнүгэр улахан дитсаат корпуһун, кухня, прачка маҕаһыын дьиэтин үлэҕэ киллэрэллэр. Кустукка төт корпустаах биир сайыҥҥы Остолубойдаах пионерскай лааҕары бурууһунунан биир аҥаар ый иһигэр тутан үлэҕэ киллэрэллэр. Атааққа 12 техника киирэр сэттэ боксалаах бурууһунан гараж тутуллар. Ону тэҥэ дом механизатора таас кирпиччэннэн котельнай, уус диэтэ тутуллаллар.
Арышнай гараж tutullar. Oyoğusko süs sürbe mestelek subay sühüge ikki hoton allara öttüger mostata beton kutuulaq erkine yühe öttü polit uranınan ustarıllar. Garaj emie manlık materialынан ıstarıllar. Тыынча 919 сыллааққа монголлар кэлэн таас кварталнай көтелнай туталлар. Сайылыктарга, өтөхтөөхкө, нэгежээкке, кулхуннааққа типовой механизированнай титииктер тутуллаллар. Манна кели бригадыне кытта олохтоох Иванов бригадыта биирге үлелиллер. Тыынча 919 сылларга төт уанна 2 квартиралаах бурус диэлэр толору хааччыллыылаах уунан ититиллер системалаах оҥһуллаллар. Баларга туалеттара, кладовкалара эмиэ тутуллаллар. Тыынча 990 ыллааққа начальный оскола тутуута. Тыынча 990 сыллааққа кулуһуннааққа 2 квартиралаах засыпной дьиэ пекарня дьиэтэ арболитынан сменаға 1 тонна үүтү переработкалыр маслацыах саҥа дьиэтэ аһыллар. Тетрапак диэн омук оборудованиета туроруллар. 2 сыллааққа хоту арыга мундуҥнаҕа 200 төбаҕа сылгы базата тутуллан киирэр. 16 олорор местелээх чайной тутуллар. 2-1 сыллааққа арачнай спортзал, маслацыахқа саҥа оборудованиені оҥһуллаллар. Оруйуон киинигэр үүт бордуксиятын атыылыырга диэн маҕыһын тутуллар. 2-1 сыллааққа начальный осколаға сыһыарыы Оюнскай 2 уолун кытта ичигас туалет туталлар. Сайыҥҥы водопровод ыытыллар. Дьаалта Баһылга Бырдагаров уонна орһо кооператив директор Антонов көҕүлээһиннэринэн бу сайыҥҥы өттүгэр улахан наадалаах тутууну Оюнскай, Котоконов, Иванов оҥороллор. 2-3 сыллааққа детсаат улахан корпун акылаата теллэй буолбутун көтөрөн баран кыра корпуска бетон акылаакка сыһыарыы туталлар. Маны олохтоох этэр ыччат кыттыыны ылар. Салаяччы Иванов. Оскола дьиэтигэр капитальный ремонт саҕаланар. Ол курдук 2-3 сылга илин крылотун 2-4 сыллааққа арҕаа крылотун олохтоох ыччаттар оҥороллор. 2-5 сылга оскола ортотун үөһэ бүлүүттэн келии бригада оҥорор. 2-5 сыллааққа атахтан 4 квартиралаах оскола уопсайын төттөрү урукку местетигэр оскола таһыгар көһөрөн аҕалан эмиэ эдэр ыччаттар. Салаяччы Иванов туталлар. 2-4 сыллааққа балаган ыйыттан туймаада нефть заправкатын Иванов бригадата таас темир бетон варианынан тутан 2-5 сыллааққа олунньуга үлэҕэ киллэрэллэр. 2-5-2-6 сылларга Котоконов салаяччылаах олохтоох уолаттар туймаада нефть чойнойун тутан олунньуга үлэҕэ киллэрэллэр. 2-5 сыллааққа пенсионердар Бырдагаров, Кардашевскай, Ласточкин, Егоров күбэйэ эбээлэр түмсүүлэригэр балаган тутан биэрэллэр.